Это вот хозяин бани. Там вот есть тоже. Вот хозяин леса, участвовали вообще очень-очень разный возраст людей. Сэпысь лулчеберетъя юртын ужасьёс «Сепские былички» ӵектосэн тодмато Элькун тӧроез. Александр Бречалов пусъе: Сэп гуртэз Эгра ёрослэн туризмъя шоркареныз ниманы луэ. Ар ӵоже татчы 10 сюрс пала куноос вуыло. Мадиськом палэсмурт сярысь, гидмурт сярысь, вань нюлэс кузё сярысь но, но милям самой тунсыкоез отын видеофильм, кудӥз лэсьтэмын синь со быличкаосъя. Отын со быличкаосын возьматӥськом, кыӵе мадёс милем мадизы информантъёсмы. Самой мӧйы мадисьмы милям вал 99 арес солы, Селивёрстова Вера Константиновна. Нош ньыль ар талэсь азьло Сэпын бырем гуртъёслы сӥзем музей усьтӥськиз. Бӧрсьы-бӧрсьы грантъёс утылыса, татын выль но выль ӵектосъёсты улонэ пыӵато. Озьы кылдӥзы куара гожтонъя студия, горд сюен ужанъя мастерской. Мы посмотрим, куда командой выйдем образовываться, а элементы там развлечения, вот такая вот штука. Помнишь, я рассказывал, в Суздале, я вам тоже рассказывал, сделали, восстановили техникум, вот, но там стационарно всё. А здесь, получается, вы можете в любое, особых требований ему не нужно. Нош Эгра ёросысь Бускель гуртын Герейын паймытэ Владимир Агафоновлэн юртэз. Ижкарын улӥсь семьяеныз ӵош кык ар талэсь азьло татчы улыны выжиз. Улон интыез умоятонъя программа пыр ӝыны миллион манет басьтӥзы но аспӧртэм юрт ӝутӥзы, нош вӧзазы вӧй поттон цех усьтӥзы. Чистый лён. И мешочком ложим туда семена. Потом закрываем. Татын етӥнлэсь, кунжутлэсь, кенэмлэсь, тминлэсь оглом 14 пӧртэм пумо вӧй потто. Малпаназы толэзьлы быдэ тонна вӧй лэсьтыны, сое Россиын сяна кунгож сьӧрын но вузаны. Удмуртская деревня будет жить тогда, когда будут хозяйства, будет предпринимательство. Поэтому в целом Игринский район и по национальным проектам, и по адресной инвестиционной программе Удмуртской Республики получил хорошие инвестиции за последние годы. Ну, достаточно сказать, что мы 90 километров сетей газа провели. Элькун кивалтӥсьёс азьын сылӥсь ужпумъёс — гуртъёсты азинтыны, отчы улӥсьёсты кыскыны, ужбергатӥсьёс пыр ужан интыос кылдытыны. Вероника Ваулина, Александр Демидов, Юрий Зелененький, «Иворъёс».